Norok nai tongo Khorang The Voice ni mangpili, lamsogo Khorang The Voice ni mangpili o. Haino hai norokni bwskango twi phaikha tinini koktwma. Delhi Pedal Yatra ni chobao haino hai borom gwnang David Murasing Bihar hasteo yakung rimani yagulo tamo kok kwcharkha lukurokni bwskango tai arani kamini lukurok bai tamo kokrok salaikha khwnai naidi lukurok paithak jora bini mangpili o. Mangpili o kasai phaikha borom gwnang MLA Ranjit Debbarma, Ramchandraghat Assembly Constituency ni Padmabil Agri Sub Division SA office ni kwtal building nok chengwi rimani tei rangmari rok sai khwnarikha 2.25 crore swbai o building store nok tangjaknai hwnwi. O SA office kwtal haba nok tangjakmani National Highway gana o kamini lukurok belai no kha phurjakha o thaio SA office tangwi rwjakmani hwnwi sai khwnarikha. Amtwi hai kheno miyani salo bo borom gwnang MLA Ranjit Debbarma ni yaktwi Sub Division eba Superintendent of Agriculture SA office ni bisingtwi borokni twidulmani bisingtwi hukbar khai tongnai 120 ni sai phano kwbang lukurokni yago miyani salo gari tei mai sumani machine rok yapharjakha hwnwi sai khwnarikha. Abono karwi bo podre pod manwi rok bakjakha hwnwi sai khwnarikha. Tei amchaini lukurok belai kheno kha phurmani koktwma. Haino hai tini 24 Ramchandraghat constituency ni MLA borom gwnang Ranjit Debbarma bini Facebook live o phaiwi lukurokno sai khwnarikha. STF hai khe ba Special Task Force no twiwi koktwma saklaikha lukurokni bwskango assembly o kok tisai maya hwnwi kok kiphiljakmano twiwi. Nai naidi baithangni mangpili o tai tamo sakha. हमारा जो अगरतला है, अगरतला जो त्रिपुरा है और असम जो नॉर्थ ईस्ट है, इसमें हम लोग से जो बॉर्डर है, वो बांग्लादेश है। बांग्लादेश तो हिंदुस्तान के खिलाफ है, आप लोग को मालूम है। बांग्लादेश का बहुत घुसपैठिया त्रिपुरा में और असम में घुस गया और इसका विरोध में हम लोग अगरतला से दिल्ली तक ये पैदल रैली कर रहे हैं। सरकार ने बोला था बांग्लादेश को ठूस ठूस के बाहर निकालेगा, लेकिन ठीक से नहीं निकल रहे। अब निकलना चाहिए ना दूसरा देश के लोगों को। हमारा देश नहीं हम लोग को नौकरी नहीं, हमारा जमीन नहीं, तो क्यों बाहर का लोग को दे? तो इसलिए हम लोग पैदल चल रहे हैं। समझ में आया ना भाई लोग? तो आप लोग सब लोग हमारे साथ बोलिए। अच्छा, हमारे साथ स्लोगन बोलिए ना। बांग्लादेशी बोलने से गो बैक बोलो। हाँ। बांग्लादेशी go back. Bangladeshi go back. ये बिहार का भाई लोग बोलेगा बांग्लादेशी go back. Bangladeshi go back. Bangladeshi go back. Hambai. Thank you. हम लोग thank you को आदर से हम लोग को त्रिपुरा के लोग hambai बोलते हैं। Hambai. Hambai. जैसे कि हम लोग नमस्ते बोलते हैं, हम लोग नमस्ते, हम लोग hambai बोलते हैं। जैसे कि thank you का मतलब शुक्रिया। और आपका बासगांव का लोग को बहुत अच्छा लगा। और ये जो हिंदू मंदिर बन रहा है, बहुत अच्छा है। और हम लोग का जो बांग्लादेश में जो हिंदू है, त्रिपुरा लोग है, हम लोग का इंडिजिनस लोग है, बहुत टॉर्चर है, बहुत टॉर्चर है। हाँ, बहुत अत्याचार हो रहा है। और यहाँ पे बांग्लादेशी बहुत आ रहा है, तो वो तो बांग्लादेशी चोर, चोर लोग आ रहे हैं, भिखारी लोग आ रहे हैं, लेकिन आतंकवादी भी तो आ सकते हैं ना। इसीलिए हम लोग इसका विरोध में ये मार्च कर रहे हैं। ठीक है ना हम लोग? ठीक कर रहे हैं ना? ठीक कर रहे हैं, हम लोग भी उसमें साथ हैं। यस। हाँ, हम लोग हिंदू को जो हम लोगों को जो ये करता है, हम लोग साथ देने के लिए तैयार हैं। जो बांग्लादेश को भेजना चाहिए ना, बांग्लादेश में। बांग्लादेश को भेजिए। एकदम बिल्कुल भेजना है। हम लोग है ना, वोटर को हम लोग पूरा प्रूफ करके जो बांग्लादेशी हमारा अंदर घुसा है, उसको हटा रहा है। Thank you. हम लोग है ना, thank you. Okay, सभी को हाय। हाय, हाय। Bye, bye, bye. Bye, bye. जय। Tini lama gana aro no mai songwi nai. Footpath no mai ma chalai sinai. Mai swnamwi tongo. Footpath no aro chamung chanai. Hingke aro lama gana aro no mono request khainai. Actually, mai ni hotel ya. Omo khe puri torkari phalmani, misti phalmani dukan se. Haiphano bono chwng request khaikha yang hotel gana gini kwrwi ba. Khe bo naharwi chwngno songwi charo. Hambai. Ranjit Debbarma illegal migrant ni issue no twi kwbang kok sakha. Chithi swikha Kendra Home Minister no. Podre pod Special Task Force ni gothon khlaimani no twi chithi swikha. Abo ang sob somoi no ani Facebook o norokni thani phang phang khaiwi phunuk rwo. Delhi o Bubagrani twiphang bai chwng kaisa team thangkha. Team thangmani pore o ni simi ani against o, Bubagrani against o, Tripura ni print media, electronic media o bwtwi khai tatal kok swnamwi awai khlai tongkha, norok jotono sai mano. 7 tarik July Agartala o illegal migrant no issue no twiwi je rally kotorma wngkha, sara Tripura ni kwbangma hajar hajar borok phaiwi jokhon te Bangladeshi go back, Bangladeshi push back hinwi slogan rikha. Aboni pore Tripura ni print media o kwbangma potrika o Ranjit Debbarma ni against o tamo kok swikha, tamo tatal kok swikha, norok jotono saimano. Aboni age Ranjit Debbarma ni birudde tangwi kok thaisa phano swijakya, tangwi sajakya, norok uansugwi naidi. Tini social media o Ranjit Debbarma ni against o onek kok sajago. Kintu prosason ni torof theke aboni against o kono yapri romjakya. Karon o media rok chini dopha bai chalokjakya. Buini dophani bororok. Hoito o je media rok tabuk je chalogwi tongnai, kebo kebo abo illegal migrant phano wngwi tongmano, 71 ni pore phainai phano wngwi mano. Hingkha kai jokhon te bongni birudde ain twi, raida twi yapri romnani bagwi jokhon ang sakha, bubagra jokhon chirakhogwi sai tongo, aphuruno chini birudde o kokno swinani borok tatal kok swi awai khalainani borok chengkha. Belai khe dukho nango. Tini ang sanani muchungo, chwng regional party jara khainai, bubagrani twiphang bai, tei oinano tongo. Chwng illegal migrant ni issue no twi kok sao. Sobse Tipra Mothani ojama neta rok jotono chwng kok sao. Kintu tini national party khainai kwbangma tongo. Aro MLA tongo, minister tongo, MDC tongo. Tangwi borok kok thaisa phano saya. Tangwi borok kok saya, tini o illegal issue no twiwi. Borokno rwkhlainani bagwi tang kok saya borok. Borok bo Tiprasani bagwi uansuk himla. Borok bo Tiprasani bagwi choba khlai himla. Tang tini khai illegal migrant chini oro chini mantai segwi tongmani, chini ha segwi tongmani no khai tangwi kok sai maya. Borok manifesto bo je dabi rimani khlainai hinwi, a dabi no porjonto tini borok tisa rakya. Tangwi tisa rakya. Chwng Delhi o thangkai, Home Minister ni malaini thangkai, sao Delhi tei wai bwswk thangnani, Delhi thanglai mang tongkha. Nwng Delhi, norok bo Delhi thangbla. Nwng khai wai bwswk omono issue no twi tisaikha. Norok waisa phano thang tisakha, na memorandum submit khaikha, o issue no twi bar bar. Tipra Motha no ekmatro party, jeta tripartite accord khlaiwi Tiprasani kokno saka. Manthaino mannani bagwi chukti khlaikha. Tai sabo khlaikha. Sala, tinso point. Tipra Mothani against o onek borok kok sao. Bubagrani against o kok sao. Bubagrano thokai hin sao. Bubagrano tatal hin sao. Bubagra tamkhe thokai khe ba Tiprasa sala. Bubagra tinso porjonto Delhi o khaprumwi, bini sharirik osusto twtwi, bo khaprum kok sai tongo. Sabo saikha tai sabo, bubagrano karwi, tai sabo saikha. Bubagra chwngno twlangwi thangwi saio, malaio, dolno keboni khibya. Tai sabo saka, Tripura rajyo thangwi kwbangma rajnoitik dol tongo. Sabo saikha, o illegal migrant ni kokno. Tiprasani manthaini kok, land rights ni kok, political power ni kok sabo saka tai. Kebo to saya ble. Ke bubagra bahai khe thokai khe ba. Bubagra ki tini choba yakarwi rikha. Ang khailiya hinda saka bubagra. Chaitok tong ble bubagra da kasuwi toni. Bui riya, khlaiya, thwngwi tongo hwnkhe kai bubagra tam khainai. Tam khainai bubagra, bibono media tei sai tongo. Bibono talk show tei sai tongo. Luku bai malai phuru sai tongo. Tam khaiya tongkha ba bubagra norok sala. Ar obo bubagra khai tongmana khai, abo kha norok mokolo kiyorjago. Chwng rajnoitik bai thwngjakmani bagwino chwng omtwi uansukmung chini phaio. Khorang The Voice.